silikalĩ ya oyu ya President Ruto vamwe na silikalĩ ilĩ mbĩtu vaa nthĩ ya Kenya syĩthĩĩtwe iiseũvw'a kumana na ngwatanĩo ya mbaĩ ilĩ na ila itongoetye kwa ũtalo wa akũni ma kura, ila nĩ Rift Valley, Central Kenya, na ĩkinya ĩla ĩtonya kũvĩndũka ũsakũani wa mwaka twathi wa 2027, ĩtina wa mũtwaano wa mbaĩ ino ilĩ kwĩkĩwa ndũlũ na kũtaanĩsya kwa mũtwaano wa kĩũteti wa President William Ruto na ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. Yu President Ruto aendee kũvanĩĩa ũnyanya na ngome sya tene sya mũtũtia Raila Odinga kwambĩĩa ĩlembeta ya Nyanza, ĩla ya Western kĩsũanĩ, na North Eastern nzikayonĩ sya kusũsya mwanya ũla ũnatiiwe nĩ ĩlembeta ya kĩĩmanĩ, ĩla kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa 100 kĩatĩĩte mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua. Mũlĩĩ Mũlinge nũkũelesya. Nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu, President William Ruto, ũla wasindie na ũtalo wa kula milioni 7.1, aumisye vakuvĩ kula milioni 3.1 kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Ĩlembeta ĩla andĩkĩthĩtye akũni ma kula milioni 4,453,108 kũvikĩa ũsakũaninĩ ũsu me namba ilĩ kwa ũtalo wa akũni ma kula. Ĩtina wa ĩlembeta ya Rift Valley ĩla yĩna akũni ma kula andĩkĩthye milioni 5,207,324, na mbee wa ĩlembeta ya Nyanza ĩla yakwataa mbau Raila Odinga, na yĩna akũni ma kula andĩkĩthye milioni 3,120,732. Ũtee na Nyanza ũsakũaninĩ ũsu, mũtũtia Raila Odinga, mũnini wake Martha Karua na mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka makwatiwe mbau nĩ ĩlembeta ya Eastern, vala makwatie kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100 kya kula milioni 1,699,724 sya ĩlembeta yĩĩ, vamwe na ila sya ĩlembeta ya kĩsũanĩ, North Eastern, kĩlungu kya Western na Nairobi, ila yĩna akũni ma kula milioni 2,415,310 mwakanĩ ũsu. Kũvalana kwa ũnyanya katĩ wa President William Ruto na Rigathi Gachagua na kũtuma ndũũ kwa William Ruto na Raila Odinga kwanengie ũthei Ruto kwambĩĩsya kũkwata ũatĩĩi malembetanĩ aa ma Odinga ma Nyanza, North Eastern, kĩsũanĩ Nairobi, na ala ũvanĩĩe kũtũmĩa kusũsya kula syake sya Rift Valley ũsakũaninĩ twendete ĩtina wa kwasya ũatĩĩi wa Mount Kenya, ĩla yĩ mũisyonĩ wa kũaanĩka katĩ wa Mount Kenya West na Mount Kenya East, vala mũnini wake Kithure Kindiki umĩte. Nthĩnĩ wa ũandĩkĩthya wa akũni membe ma kula, ĩlembeta ya Rift Valley nĩyo ĩtongoetye kwa kũandĩkĩthya akũni membe ma kula 671,958, yatĩĩwe nĩ ĩla ya Central na akũni membe ma kula 399,220, na ĩndĩ Nyanza na akũni membe ma kula 278,185. Kũvikĩa oyu, ĩlembeta ya Rift Valley nĩyo ĩtongoetye na kũandĩkĩthya akũni ma kula, yĩna akũni ma kula milioni 5,879,282, yatĩĩwe nĩ Central na akũni ma kula milioni 4,852,328, na ĩndĩ Nyanza na akũni ma kula milioni 3,398,917, vala ĩlembeta ya Ũkamba ĩnakũsiwa ũngeleku wa akũni ma kula kuma milioni 1,699,224 mbikĩa milioni 1,920,398. Mwakanĩ wa 2022, kaunti ya Machakos nĩyo yatongoetye Ũkamba yĩna akũni ma kula 687,565. Yatĩĩwe nĩ Kitui na akũni ma kula 532,758, na ĩndĩ Makueni yĩna 479,404. Vala yu mwaka ũũ kaunti ya Machakos yĩna akũni ma kula 784,702. Kitui yĩna 605,703, na ĩndĩ Makueni yĩna 529,993. Anaĩ mwana wa ODM na ayoneka kũendeea kũkwatany'a ĩlembeta ya Western ĩla ĩna vakuvĩ kula milioni 3. Edwin Sifuna ayota kwĩtha ena ũtonyi wa kũkolany'a ĩmwe wa kula ĩlembetanĩ ya bosi wake wa tene Raila Odinga ya Nyanza. Ngwatanĩo katĩ wa Edwin Sifuna, Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka yĩũtakana kwĩtha yĩna ũtonyi wa kũthingithya President William Ruto. Ĩndĩ fomula ya ũthũkũmi katĩ wa atatũ yĩtiala kwĩtha noyo thĩna kwa oyu. Mũtongoi TV ndilivotia, nyie nĩtawa Mũlĩĩ Mũlinge.